decót giyé ba honó ham Rohingya loi zodi interact gorí dóile, tará zodi identity, ze community nai ne, zara Bangladecor mazé firi giya gorí hoilé, Daktor Yunusor mobile bái yián no hoó, te yián ekkán ítaralla gorbor bicoy. Toi zendilla, toi añára zodi hoi de óile tuáñrattú ki asé hoilé, te añára ze cultural platform zin asé, identity bout elements óilde, community, zin cultural elements zin asé. Toi ede cultural zin elements asé, ede bútore photography asé, aró bibinno dóilla giya ókkol, sankritik zin giya ókkol asé, zin ede community r identity re bohon gore. Toi yián hoilde kiyólla hoilde ze iín endilla haz ókkol ze supporting good work, goodness in the community is very important. Te añárattú ze uggwá community r zodi hazore, gom hamore zodi añára encourage no gorí de óile, we cannot see goodness in the community. Te ede añára ki dekíyum? Socoracor zin dekí añára yián no dekí né? Añára en háraf, añárar community te very hostile. Te kiyólla hoilde, te añára, we don't set up example for the goodness by doing good to others. Te añárattú yián beci seriously lowa foribo. So if you want to expect positive in society, so we have to contribute in positive way. Tóile we can see the positive outcomes from the community. So iín añí hono tuáñrare, I'm not here to lecture you. I'm just sharing you the practical experience. It's very important for the community. Añára zodi hon de óile ze community r mazé ki ki dorhar asé, ze añí mane ede gondar gondar hoór tái fari, based on my lived experience, growing up in Bangladesh, living in a refugee camp, you know, since I was a very child. So, iín zodi hoi de óile, toi onorattú mane añáttu mane uggwá life to yián pura ho bosór ar 35 bosór, añár boyos 35 bosór soler, ede bútore zodi hoi de óile 35 bosór hotá nai, toi ede gonda asé, ki asé. Toi eddur hono hoito no sai, te important yián hoibe de, añára ki goríyum community r mazé, ei iín loiyaré ze tará ki haz gorer, yián ze dóron, ede hoiyé de hona hoiyé, mane ehón hoi félai de, iín honikka sponsor no gorer, ze personal individually sponsor gorí gorer, te añárattú yián loi proud feel gora foribo né? Há? Foribo, onno decor no dehó, hono uggwá hono decor mazé award fai gele, pura dece ki gore? Celebrate no gore? News or mazé dekó, ei iba añárare, this person made us proud as a nation. Añárare ezu community hísabe giya gore. Toi iín haz iín añáralla proud identity bohon gore. Itará zeçé zaibo ze community r ekkán representation goribo. Te añí yó zará ibar loi zorito asé, itarare request gorim de, so if you have a sincere intention to serve the community, so it will be greatly beneficial to the community. Te yián óilde, yián añára Islamor mazé no hoó né, añára to Musolman no né, te ede hoó Allaye manúcor bóle kiyór ikká no saibo, bajjik cúndor ikká no saibo, kiyór ikká saibo, eklas, manúic ibar ze eklas asé, ibar ontoror mazé hottur, ibar intention ki honest né, yián saibo bóle. Tóile saá óile, tóile añárattú ei endilla hazor sofolota Allaye, tóile añárar intention ore base gorí ore kamiyab goraibo. Ar sob somoi mone raikkón de, tóile añárattú community r mazé ki role asé, what role we have to the community, yiánore reflect goríbolla kucíc goríban, onora faribán de mane, añára no faribán. Ede uggwá fottek zon añára ede zedún así, fottek báiyor ekkán ekkán role to the community asé. Ede honikka deny gorí faribó né? Kintu ede hodúne yiánore gorír, ar hodúne no gorír. Há, añáttu ekkán ze power asé, yiánore añí, I can use to build a community. And I can use the power to destroy the community. Te añára honnán goríyum? Há, to yián mane añár role ki asé community r mazé? Te añáttu role play goríbolla, it is not necessary to be a leader in the community. Yián to formally leader ówa foribó de hotá asé né? Officially leader ówa foribó de hotá asé né? Kintu we are leader in our own life, in our own way. Te yián zate beggúnottú añárattú matát yián rakí ar ki, há? Onoráre abar hoóir, hotá lamba no goijjum, te hotá fúni de, añára ek cómot fúnitam, cúdu birokto laito, eneke hotá hoile edún kiyá mater endilla lagito. Te ar beci hotá no hoiyum, beggúnolla dua ebong salam zanaire añár giya céc gorí. Assalamu alaikum.